nembag nga rabi ite manen gagayat kakabsat. Ket nang runa, panangrugi manen, itil daw nga nasantuan, so nga kablawan na kayo iti Happy Sabbath. Diyaman tayo kakabsat, iti gundaway, ngayon manen ni Apo Diyos kada tayo. Tapno, agmay may sa tayo nga adalen, dahil eleksyon nga iso iti inadal tayo kada ito nga lawas. Patsyan tayo dahil karina ni Apo Jesus nga kunana, nga no aday ti duwa wuntalo, nga iti panggap da, ket dayawin da ni Apo Diyos. Isukit matiada kada tayo kapsat, babay ng Santong Espiritu. Agkararag tayong harot. Nailangitan nga Diyos, amami nga dapat sa langit. Umay kami manen kada ito nga gundaway o ama. Tapno idanon mi dagiti panagyaman ni Kenta. Pagyaman kami ta nadanon mi manen di aldaw mo na santuan. Ket nadanon manen no Diyos daytoy panang ripaso mi kada eleksyon engkam inadal kada ito nga lawas. Agyaman kami ama iti panakiaddam kada kami. Kadigiti imununan nga panagkakaduami tapno inadal mi iti eleksyon o Diyos iti Sabbath school. Dawatin mi nga maminsan pa'y bendisyonan na kami. Babaen iti Santong Espiritu kan na kami iti sirib kan panakaawat. Tapno saan laing o Diyos nga maawatan mi dagitoy nga leksyon nga kayat mo kay danon kadakan. Nang runa ka di o Diyos, pagtiyagan dito. Pagyaman kami ka denggem digitoy nga kararag. Agsipod ka dinawat ni digitoy kay kariyan. Itinagan na po ng Jesus. Amen. At dati yung kakabsat iti lesson number 5. Iti paulo na Spirit empowered witness. Nagpintas kabsat iti paniyurnos iti General Conference tayo dito adadalin tayo niyang eskwela sa Batina, Sabbath school lesson. Tamanipod ka dahil sa lutsod no apay nga agsaksi tayo. Inted na Apo Jesus dahil siya'y panakabalin nga mabalin tayong agsaksi kakabsat. Inted naman dahil siya'y panangayab na kada tayo. Akas dahil panangayab na kada iti imununa nga adalan na. Surutin da. Ket aramidin ka ito nga agkalap kada iti karkararwa. Inted naman kakabsat dahil siya'y nukasano nga iti Santong Espiritu. Idalan na tayo nga iti panangkita tayo iti maysa nga tao dahil interest tayo. Agsublitin ang kanayang kabsat dahil generic name kada tayo nga Filipino ni Juan de la Cruz. Idin nga napili tayo ni Juan de la Cruz nga isu iti gayumen tayo isu nga ruti adalin tayo niya making friends for God. Pinili tayo ni Juan de la Cruz nga gayumen tayo nga iti panggap na dahil panakigayem tayo kini Juan ket idanon tayo dahil naimbag adamag kenkwana tapno awaten met ni Juan dahil nga panakaisalakan ket agkakadwa tayo may-maysan a pamilya nga agururay ka dahil panagsubli ni Apo Jesus. Babaen ka dahil panangkita tayo kenkwana through the eyes of Jesus. Insurumet ti pagleksyonan tayo kakabsat nga importante dahil kararag, especially the intercessory prayer, nga idin apinili tayo ni Juan de la Cruz, nga isuna iti gayumen tayo, isuna iti idanon tayo kina Apo Jesus. Ket idin nga inkarkararag tayo kabsat, iti napan eleksyon tayo, dinapan alawas, inkari ni Apo Diyos. Nga digiti angheles na nga saan makita ibaon na ni Juan, akas ibaon na met kada tayo. Taapay kakabsat, conversion is the work of God.
Saan nga datayo kakabsat? Iti mang konvertir, iti maysa nga tao ni Juan akas subject matter tayo kabsat. Saan? Ni Apo Diyos iti mang konvertir kadayjay. Through the power of God, babaen kadayjay Santong Espiritu kakabsat, ken dagiti angheles ni Apo Diyos, ni Juan, maawatan na dayjay na imbag adamag. Itatati adaalin tayo, Spirit-empowered witnessing. Kasapulan tayo kakabsat. When kasapulan tayo, nga intunno agsaksi tayon. Masapol, nga adda, dayjay, nga pannakabalin, nga aggapo iti Santong Espiritu kakabsat. Ag rikos iti adalin tayo, kadayjay inaramid ni Apo Diyos, kadayjay ubing nga iglesia, the early church, the young church, iti libro iti aramid. Actually, dagiti dadto mga Christian scholars, they call the book of Acts, nga Acts of the Apostles, no dikit the Acts of the Holy Spirit. Dati Santong Espiritu isu iti nang naggaraw, nagaramid kadagiti datdatlag kakabsat, kadayjay nga umuna, ubing nga iglesia. Iti paset amayulo tayo, masarakan iti when libro iti aramid, the book of Acts, chapter 4, verse 31. Basahin tayo kakabsat. And when they had prayed, the place where they were assembled together was shaken. And they were filled with the Holy Spirit. And they spoke the word of God with boldness. Iti dinawat ni Apo Jesus kakabsat, kadakwada, sakbay nga umulin nga mapan iti langit, ket urayin da dayay sagot iti Santo nga Espiritu. Anya dayjay kakabsat asagot. Iti adalin tayo, nakita kakabsat nga biningay ko in 3 parts. The first part is, what did the church do? The second part is, what did God do? Kanda di maudi kabsat, what did the Holy Spirit do? Dati adadalan tayo, dayjay Spirit-empowered witnessing. Kada ito nga title lang kabsat, adda iti duwa, nga kayat kong iparangkada kayo, sino di agsaksi? Unanan ni Apo Jesus, ket da kayo agbalintong nga saksi, iti Jerusalem, iti Judea, Samaria, hingga ti amin na paset iti lubong. Daytoy iti ibagbagana, the church, isu iti agsaksi. They are the witnesses. Ngam addadtoy kakabsat, nga daytoy nga iglesia, sakbay nga agsaksi, must be empowered by the Holy Spirit. So, dadtoy iti Holy Spirit, at dadtoy iti church, iti kitain tayo, anya iti bunga, iti panagtrabaho, iti Holy Spirit, kadaytoy nga church, tapno datayo met nga agdama, akamkameng ti iglesia itatakabsat, ket maikan tayo iti namnama. We will be given encouragement and hope to participate in the witnessing program for God. Kumuna kakabsat, what did the church do? Pinutputan iti iglesia, dayjay kari ni Apo Jesus kadakwada kabsat. Anya daytoy akari? Basahin tayo daytoy kari iti John 16 verse 7. Iti kunana kabsat ni Apo Jesus kadagiti adalan. It is to your advantage that I go away. For if I do not go away, the helper will not come to you, but if I depart, I will send him to you. Ni Apo Jesus inurnong na digiti adalan. Sakbay kakabsat,
nga isunat at matay. John 16 is already after the Lord's Supper. John 16 is before the arrest of Jesus in Gethsemane. Itinbaga na, pagimbagan yu, metlaeng no pumanawa. Apay nga pagimbagan da. Tano sa anak a pumanaw kunana ni Apo Jesus, saan tong umay, dayjay mamagbaga, the helper. Sino dyan mamagbaga? The Holy Spirit. Ngem no pumanawa kunana ni Apo Jesus, ibaun kunto kada kayo. Dayjay ti pinagputputan da kakabsat. Ket kunana jay Acts 1 verse 8, but when you receive the power, when the Holy Spirit has come upon you, you shall be witnesses to me in Jerusalem, and in Judea, and in Samaria, and to the end of the world. Inkarin ni Apo Jesus nga umay, iti Santong Espiritu. Sana inbaga kabsat, idyayan aramid 1:8, sakbayan na umulin idya langit. Anya tingkarina, ngem intun no umayen kada kayo iti Santong Espiritu, maikkan kayto iti pannakabalin. Their witnessing must be powerful. Ket iti pannakabalin kakabsat aggapulaeng kini Apo Dios babaen iti Santong Espiritu. Ket anya iti inaramid da. So what did the church do? Ijay aramid 1 versikulo 14, Acts chapter 1 verse 14. Kunana, and all continued in one accord in prayer and supplication with the women and Mary the mother of Jesus and his brother. At the jeda kapsat, dayjay kuna tayo nga upper room experience. Adada dijay. Naurnong da dijay, naikaten dayjay nagbabautan da, naikaten dayjay nagsususikan da, naikaten kapsat the rivalry kadakwada. Iti maymaysan a panunot da, dayjay inbaga ni Apo Jesus, you will be witnesses for me. Ket nagkarkararagda kakabsat. Kahit kung ibaga dito eleksyon tayo. Iti may isang trabaho, function, iti nasantuan nga Espiritu kakabsat, kada ito'y trabaho tayo in making friends for God. Ket umay kada tayo, ikan na tayo iti pannakabalin, idalan na tayo kada jay witnessing activities tayo. I will tell you where we went last Sabbath. Ni Elder Manning Rumbawa invited us to join them in their Sabbath service in Carino Seventh Adventist Church. Iji audience kabsat in the congregation, adda digitay interest tayo, Juan de la Cruz. Intid da kanya sigundaway nga nagisuro iti leksyon. And I used, dahil inadal tayo, hindi na panalawas, intercessory prayer. Intid ko kabsat akas dahil example. And then during the divine hour of worship, I was impressed by the Lord to make the announcement. Ngayon ko na, into no Sabado, dahito Sabado kabsat dahito agin inadal tayon Friday night tata Sabbath kitatan into no bigat agsubli kaming tumanen ije Carino kabsat taapay adda digiti napateg akararwa nga imawat kini Apo Jesus babaen iti baptisen.
Idi Wednesday kakabsat. Dahito nga Wednesday, dahito nga lawas. Isun iti nagnunumuan mi iti church during the divine hour of worship ko na, I am impressed. We'll have to make a baptism on Sabbath. Kat no kasapulan yung katkayat yung ko na, into no Wednesday, I will come. Bisitaan tayo to, dagijay nga interest tayo. I have encouraged Karinyo Church to go on with the care group program. Tapay, demteng kakabsat no kitaan tayo, dagijay witnessing activities tayo, ni Apo Diyos babaen ti Santong Espiritu, isu iti agtrabaho. Isagana iti Santong Espiritu, dagijay puso, dagijay tattao nga gayaman tayo kakabsat. Ited iti Santong Espiritu kada tayo, dagijay nga balikas, nga isao tayo, tapno dagijay nga balikas kakabsat, nga isao tayo baeten iti sao ni Apo Diyos. Will bring conviction kadayjay nga adalan tayo. Ket isudan maikan iti tarigagay ken iti desisyon nga niya awaten da dayjay nga ragsak adamag iti pannakaisalakan. Anya iti inaramid met ni Apo Diyos kakabsat. So here is the church. Aday ti kari, pinatputan da day ti kari, nagkarkararagda, Apo itid mo, day tanga inkarim kada kani. They prayed. Earnestly they prayed. Unitedly they prayed. Anya iti naramid ni Apo Diyos kakabsat. In the book of Acts, chapter 2, verses 1 to 4, basahin tayo kakabsat. Daytoy tinaramid ni Apo Diyos. Now, when the day of Pentecost had fully come, they were all in one accord in one place. Denggan nyo man na, they were all in one accord in one place. Naurnong da amin iti maymay sa alabwa. And suddenly there came a sound from heaven, as a rushing of mighty wind, and it filled the whole house where they were sitting. Then there appeared to them divided tongues as fire, and one sat upon each of them. And they were filled with the Holy Spirit and began to speak with other tongues as the Holy Spirit utters. Kabayatan nga agkarkararag iti iglesia. Ni Apo Diyos sinumbatan na dahi kararag da. Inted na kakabsat iti Santong Espiritu. Imay akas na pigsa nga angin, daranudor, kung na natilo ka no kabsat, imay nakangagdan iti daranudor ang naggapo sa dilangit. Idi kitaan dan, makita dameten nga anya, at dameten ti sinandilang apoy, ket nagdisu kakabsat iti tunggal maysa kadakwada. And what did God do? Daytoy nga Santong Espiritu nga Diyos, binindisyonan na, He empowered dagitoy nga adalan, ket nagsauda kadagiti na duma-duma nga panagsasao. So, we have already the first two parts. What did the church do? They were united. They were praying. They were asking for the fulfillment of the promise of Jesus. Andiyan ka rin na po, Jesus, ti Santong Espiritu. And what did God do? Kabayatan kakabsat nga agkarkararagda. Ni Apo Diyos sinungbatan na dahi kararagda. Ket intednan dahi nga Santong Espiritu kadakwada.
The third part is, what did the Holy Spirit do? Anyamat idin nga iti Santong Espiritu na ited kadakwadan, at dadtuyan kakabsat da ito'y paulo iti leksyon tayo, Spirit-empowered witnessing. At dadtuyan dagiti adalan, when the early church now, at dadtuyan dagiti kamkamang iti iglesia, idin nga naitedin kadakwada iti Santong Espiritu. At dan da bilag da nga nagapuken na Apo Diyos. Anya iti insurat kabsat ni Lucas iti libro iti aramid. I have chosen 5 only. No anya iti inaramid iti Espiritu Santo kakabsat. Umuna, Acts 2 verse 41. Ditoy paset iti aramid kakabsat. Taluribo ulitek. Ket ulitek manen. 3,000 precious souls were baptized in one day. Ikadwa, Acts 4 verse 4. Adamanen iti nabautisaran, iti bilang na 5,000 men. Iti panagbilang da gamin kabsat, saan da nga ibilang dagiti ubing, saan da nga ibilang dagiti babay, iti ibilang dalaang dagiti nataengan alalaki men. In these 2 occasions, mano na bautisaranan, 3,000 plus 5,000, 8,000. Acts 5 verse 14. And the believers were increasingly added to the Lord. Multitudes. Ijay aramid 2. Ijay aramid 4. Nabilang da kakabsat. 3,000, 2,000, ngem ito'y aramid 5 ni Lucas itinbaganan, ket addan iti umariwak-wak multitude. Saanen nga kasapulan nga bilangan tapay, it is already too big to count. A multitude of men and women were added to the church. Acts 6 verse 7. And the word of God spread, and the number of disciples multiplied greatly, and a great many of the priests were obedient to the faith. Kita nyo iti proseso na kabsat. Iti Acts chapter 5 verse 14. Iti inusar ni Luke is the word added. Iti Acts chapter 6 verse 7. Iti inusar ni Luke multiplied. You see the growth of the church. From 3,000 to 5,000 to great multitude. Now they are multiplying. Dinaudi kakasat nga kahit kung iparang Acts 16 verse 5. So the churches were strengthened in the faith and increased in number daily. Kasano iti panagnayon iti kamkamang ti iglesia kabsat, the frequency is daily. Kasano iti panagnayon na, it's no longer addition, it was already multiplication. Anya din iti aramiden ni Apo Diyos anya. No siyak iti kamkamang dayjeng iglesia, pudno launay iti baga ni Lucas, by faith was strengthened. Tapay, dayjeng inbagan ni Apo Diyos ket nagbalinen apudno. Idi nga ibagbagana the kingdom of heaven, babaan ka dayjay nga pangarig na nga dinengdengeg di adalan. Malagip ko kabsat dayjay pangarig na about dayjay mustard seed.
The mustard seed is one of the smallest seed. Iti kunan ng kakabsat, it is as small as a seed of a petchay. Dahil iti kabasit na. Naimula dahil nga mustard seed. Dahil mustard, saan nga di mustasa nga nateng nga kang kanin tayo kabsat? It is a kind of a bush, dakkel nga, hambang nga dakkel nga anang kayag, na tayag akayo kabsat. It grew as tall as 10 feet. Di kadadakkelan, it's 20 feet. Ngem iti kababalin kakabsat, dahil mustard, dahil kayo, dahil wings, the branches na kabsat, ag spread. Malagip ko manan dahil pangarig kakabsat ni Apo Jesus about the leaven. Ngay timay sa nga babae, dagluto, inala na dahil arena na. She got her dough. Mix it, in kabil na kabsat, dahil leaven, libadora. In kabil na jay, tay ti kabigatan, isuntun, itiltuan na. Anya ti kunanan na po Jesus. And the leaven, na iwaras kabsat, iji dough, iji arena. Kat day jay arena, imalsa, nga dimakkel, nga akas, na dakkel nga amang, ngem day original size na. That is the kingdom of God. That is when we have it anya spirit empowered witnessing. Isaludsod kakabsat iso dayton. Iti iglesia kadi nga pakikamkamengak itata. My church. Iti iglesia kadi nga pakikamkamengan nyo itata. Your church will experience the acts of the Holy Spirit nga naisurat iti libro iti arami. Kakabsat, let us remember, we will be having spirit-empowered witnessing. Kitain tayo dahil talo a proseso. Umuna, agdawat tayo akas di pa nagdawat dagiti adalan, babaen iti kararan. Nagmaymaysada kakabsat nga dati dadagsenda, anya di dadagsenda, deja inbaga ni Apo Jesus, ket agbalin kayong tong nga saksi iti Jerusalem, iti Judea, ken iti Samaria. Umay kuma kadagiti iglesia kakabsat, the church where we belong. Umay kuma kadaytoy nga iglesia, deja metlaeng conviction, deja dadagsen nga inted ni Apo Dios kadagijay nga adalan. When the church pray, as the disciples prayed, God will act. Anyan to nga tangabuya kakabsat. No ito din ni Apo Diyos kadayto yung iglesia. Dagamin day jay sigga-sigga iti panagadal to. We call it the segments of our faith. We call the early rain, the latter rain. And then we put the rain, the early rain, and the latter rain as the Holy Spirit in relationship to harvest of souls. Ni Apo Jesus mismo kakabsat iti nagsao ijay Juan 4:35, John 4 verse 35. Do you not say, there are 3 months and then the harvest? Behold, I say to you, lift up your eyes and look at the fields, for they are already white and ready for harvest. Kaano nga napasamak? Daytoy inaramid ni Apo Dios iti iglesia. Napasamak daytoy
during the day of Pentecost. Will this be repeated? Daytoy tipat-check sa this is what I believe. The harvest is when Jesus will come. No adu digidjay nga naapit idjay umuna nga paset iti kapadasan iti iglesia. Saan to kadi nga adu kakabsat iti maapit iti maudi a kapadasan ti iglesia. Nga manya iti ramiden iti iglesia kakabsat. What must the church do? In our lesson, isuro na tayo, let us be united in prayer, seeking for precious souls. Saanen kakabsat nga kararag nga agpaay kada tayo. No di ka din kararagan nga agpaay iti pakaisalakanan, iti sabali nga digidya danunan tayo. Itudo, ket kasapulan launay, iti panagisagana, inggana kakabsat, iti panagani. Ulitan. Dagiti kakabsat, manalon iti Palestines, iti ibagan ni Apo Jesus, digito'y nga pangarig. Amuda, they know the seasons of the year. Amudang ibaga kakabsat, no kitaan da, no kaano nga umay, iti tugtudo. Amuda digiti bulbulan, iti panagtutudo. Ket iti ramidin da, sakbay nga umay, digiti panagtutudo. Irugidan nga isagana, digiti taltalon nga mulanda. Aradunda, sagadenda, no dadu makabsat alaenda dayjay gabyunda, ket apanda nga ikaten dagiti ramut iti barsanga, tapno dalusanda dayjay taltalon, sakbay pay nga umay, dayjay umuna nga tudo. Ammo kakabsat dagitoy nga mannalon, that the ground preparation is vital to planting. Amumit digitoy nga mannalon kakabsat. Ngano addanton iti naimulada, caring for the plant is vital for the harvest. Kita nyo di stages kabsat, sakbay kang agbula na isaganan dayjay daga. Intun no namula amon, ay wanam tarakenem dayjay daga. Amo yung naduduma, uray no namulaan dito'y abay mi kabsat, dito'y sulipa, iti panagwada ket dayjay direct seeding. Masagana ko na dantoy. Ipurwak da dayjay bukel, no danton tagararado sarsarunwen dagitintin nagtibukel kabsat. Intun no nagtubon dayjay irik. Agay tiboy, kwenta nyo, is not the wheat, pagay. Adan tumit, di kiti agtubo kabsat nga barsanga, di kiti ruruot. Amuyo taramidin da, ngang nga ni inal daw no malabsak isuda, addada di jay, nga daldalusanda di jay taltano. Addan jay mula, daldalusanda, ikatinda di jay barsanga. No dadumang kakabsat, iti enti problema niya, let's be very practical, let's be very honest. Nga intun no addan tinaimula, bay antay latan, agtubo dayjay pagay, agtubo meten dayjay barsanga. Ket numapan tayo kakabsat, iti parables of the thorny soil. Dayjay tun a barsanga, lepesen na, dayjay anasayaat abuken. Remember, caring for the plant is vital for the harvest. Saan ang naimula mon? Kung ditakan, anyang kanto saan? Visitation is very important.
Aday ti panagkukunami nga pastor kakabsat. There is no substitute for visitation. How I wish, I'm praying how I wish that visitation will be done again. Mikapat kakabsat. Inton numaluuman dayjay apagay. Anya di kunanan ni Apo Jesus, lift up your eyes and look at the fields. Naluuman. Anya iti kasapulan. Kasapulan kakabsat, digit tumulong nga apan agani. So nga dadya kan tatayo, oh where are the reapers? Ayan nan digiti umaani, tapay, naluuman kakabsat. Before Jesus will come, the field dahito lubong nga pagbibiyagan tayo kabsat will be ripe. Naluuman. Iti saludsod ko itatay, will our church before the coming of Christ experience what the early church in Acts experienced? Iti baga kabsat when umawawang awan. Tapay, iti Acts, it was only limited to Jerusalem, Judea, Samaria. Nagrugidan nga Roma. But I would like to tell you, our church now, God's church, is a worldwide movement. And God is using the church. Adadya kan tatayo, oh, there will be joy. Intun no agawid tayo kabsat, there is rejoicing when the harvest is brought home. I would like to give you a scene. May isa nga pubuya. Anyan tun nga nagsayaat. Nga intun no umayin ni Apo Jesus, babaen ti parabor na sikaken ti siya kada. Anyan tun nga nagsayaat kakabsat, nga no intun no umayin ni Apo Jesus ket adda tay tun ijilani. No addan to iti umay kada tayo ket kunanan to kabsat. Bagana nagan mo, bagana nagan ko. Ipalagip nan ton awanak ditoy nung saan nga sikat. Kaapay inusar na tayo ni Apo Diyos. God use us as His witnesses. And He has empowered us with the Holy Spirit. Ni Apo Diyos kakabsat ti mang bindisyon kada kayo. Mang bindisyon ti iglesia na. Tapay, the harvest is ready. Baga kabsat, the harvest is ready. And soon Jesus will come. Dinawat ko kabsat ni Sherwin ni Jerian. Ngay suda iti mangited iti special song sakbay tayo nga agkararag. Dengdin tayo iti kanta ni Sherwin ni Jerian.
In Christ alone, I place my trust and find my glory in the power of the cross. In every victory, let it be said of me, my source of strength, my source of hope is Christ alone. In Christ alone do I glory, for only by His grace I am redeemed. For only His tender mercy could reach beyond my weakness to my need. And now I seek no greater honor than just to know Him more, and to count my gains but losses to the glory of my Lord. Christ alone, I place my trust and find my glory in the power of the cross. In every victory, let it be said of me, my source of strength, my source of hope. In Christ alone, I place my trust and find my glory in the power of the cross. In every victory, let it be said of me, my source of strength, my source of hope is Christ alone. In every victory, let it be said of me, my source of strength, my source of hope is Christ alone. Thank you very much, Sherwin. Thank you very much, Jerian. Di Jerian kakabsat ket baro akam kamang iti pamilyan manugang ni so ti asawa ni Sherwin. Agkararag tayo kakabsat. Ban nakabalin aming nga Diyos, umay iti tured kada kami. Nga kayat ni Ama nga agbalin asaksi. Nga mangiwaragawag iti kinapudno iti ayak ken ti Ebanghelyo. Tulungan na kami, O Diyos. Tulungan iti iglesia nga pakikamkamengan mo. Dawatek nga no anyaman ti inaramid mo iti iglesia nga naisurat iti libro iti aramid o Diyos. Babaen iti Santo nga Espiritu aramidem kadimat kadagiti iglesia. Tulungan na kami, Ama. Mo iti madaydayaw. Agyaman kabila unay tinaganap po nga Jesus daw nawat nidigito. Amen. Amen. Na po Diyos kabsat ikagtutuloy nga makianda ka tatayo. Hingga na numay nga lawas manen, iti kastoy mo't lang aldaw, iti kastoy mo't lang oras. Urayin tayo ni Apo Diyos nga magbindisyon kada tayo. Bagarabite maming kabsat. And happy Sabbath.